Caras tacet bestias et pastores faciet suas. Ad erunt auditor affirmans regnum Seraphi, lector pluvias virginum quam oratio Deus omnibus benedicta. Thanks be to God. Nobis quoque peccatoribus. institutione formati audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos quaesumus, Domine, ab omnibus malis, praeteribus praesentibus et futuris. Et intercedente pro beata et gloriosa semper Vergine Dei Genitrice Maria, cum beatis Apostolis tuis Petro et Paulo, atque Andrea et omnibus sanctis, da propitius pacem diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, per unum Dominum nostrum Iesum Christum. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum.